Und somit Christi zurück. Wie versprochen, statt 7 Days to Die folgt nun auf meinem Kanal The Long Dark. Wir sind hier nun, es ist heute der 5.12. um 23:50 Uhr. Ich bin gerade mal 1,5 Stunden von der Nachmittagsschicht zu Hause und habe die Erweiterung installiert. Eins vorweg. Wenn du, wie sagt man heutzutage so schön, schnellen Fortschritt suchst, bist du hier falsch. Ich werd das nämlich ein bissel anders gestalten, da ich nämlich schon lange nicht mehr gespielt hab, grad einmal vorhin mit einem anderen Aufnahmeprogramm ein bissel gespielt hab und da ein bissel durch die Gegend in der Gebirgsstadt gerennt bin. Das nur mal ein bissel nochmal probiert, dass ich wieder reinkomm. Ich empfehle dir, meinen Kanal zu meiden, wenn du schnellen Fortschritt suchst. Weil ich geh's nämlich gemütlich an und hier erklär ich dir nun, wie ich das angehe. Schau her. Und zwar, wir werden die Episode 1 bis 4 werden wir später spielen. Ende 2023 wird Episode 5 erscheinen und diese wird ja laut dem, was ich jetzt gesehen oder gelesen hab, etwas umfangreicher, weil ja alle Storystränge zusammenführen. Genau. Wir gehen jetzt mal auf Überleben. Wie du siehst, Forsaken Airfield, Part 1, da kommt noch ein bissel mehr mit die Gebiete und hin und her und bla bla bla. Geschichten von den entfernten Gebieten, ja. Und zwar, wir werden einen später, ich mein, das ist jetzt nur ein kleiner Vorgeschmack. Es folgt jetzt dann nochmal Dialekt-Intro, dann folgt das neue The Long Dark Intro, was ich ja dann auch für die Episoden nehmen werd. Und jetzt kommt der große Haken an der Geschichte. Das wird etwas länger dauern. Und zwar, ich möchte, schau her, wir werden wieder auf Reisender spielen, das zeig ich dir jetzt alles. Und dann später, wenn wir im Spiel sind, beziehungsweise wenn die Episode anfängt, werden wir bereits in der Episode drinnen sein. Das wirst du jetzt alles nimmer mitkriegen, die Ladezeit et cetera. Wir werden dann mitten in der Folge anfangen. Wir werden in Reisenden spielen, von Anfang an. Ich bin halt ein Mensch, man kann den Schwierigkeitsgrad ja noch immer aufschrauben, aber du musst mir jetzt bitte die Zeit geben, dass ich mir jetzt wieder ein bissel einifind in den ganzen Quargel. Ich hab seit Episode 4 nicht mehr gespielt. Ab und zu mal a Stund, aber das war's dann auch schon wieder. Und vor, naja, lassen wir das. Und zwar, das sind alle Gebiete, die wir haben. Episode 4 hat uns ja nach Schwarzfels geführt, dort zu diesem Gefängnis. Ich hab mir jetzt einmal ein bissel umgeschaut. Starten werden wir am Rätselsee. Wart einmal kurz, dass ich jetzt nicht anschwindel. Wart einmal, wie ist denn das? Wart einmal, wie hab ich denn das jetzt da? Idyllisches Tal. Rätselsee, Küstenstraße. Nö. Wo hab ich mir das gedacht, dass wir anfangen werden? Da, Rätselsee werden wir anfangen, glaub ich. Ideal für neue Spieler. Ein ausgeglichenes Verhältnis zwischen Wildnis, künstlichen Bauwerken, Ressourcen und Fauna. Verbunden mit der Küstenstraße, dem idyllischen Tal, dem trostlosen Marschland und Gebirgsstadt. Das ist genau das Stück. Die drei Welten oder die drei Orte sind für mich wichtig. Wenn ich mich nicht irre, kommen wir vom trostlosen Marschland, können wir dann weiter in das Gebiet der beschädigten Bahnstrecke. Das ist dann das nächste, schau her. Das ist dann da herüben. Hier weiter der Schiene entlang und hier irgendwo, wenn ich mich nicht irre, man, bitte, ich kann das jetzt nur so sagen, verbunden mit dem trostlosen Marschland und den fernen Gebieten. Das ist, ich schätz rein theoretisch, dass es da irgendwo weitergeht. Wir müssen uns diesen Zugang müssen wir uns dann suchen. Weil ich persönlich, dieses Gebiet kenne ich bis jetzt am wenigsten. Mir sind bekannt in der langen Zeit die Gebirgsstadt, Rätselsee, trostloses Marschland und das idyllische Tal so halbert. Also das Gebiet ist mir relativ bekannt und der Rest ist für mich eigentlich Neuland. Gell? Wenn ich was gespielt hab, der lange Tag im Überlebensmodus, dann eher dieses Gebiet hier. Das letzte Mal hab ich's probiert im Stumpflostal, weil ich mir gedacht hab, ich fang da oben an und arbeite mich dann in die Gebirgsstadt oba. Das war kompletter Blödsinn, muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Ja, lassen wir das Thema. Wir werden anfangen, wie gesagt, wie versprochen, Küstenstraße, dem idyllischen Tal, trostlosen Marschland, Gebirgsstadt, Rätselsee. Für mich wichtig jetzt einmal, dass ich mich wieder einifind und einiarbeiten kann. Rätselsee, trostloses Marschland, Gebirgsstadt und die beschädigte Bahnstrecke. Genau. Wir werden uns einmal auf diese vier Gebiete konzentrieren und werden dann später über die beschädigte Bahnstrecke hinein in die fernen Gebiete marschieren. Nur, dass du Bescheid weißt und das, was kommen wird, lass ich jetzt auf uns zukommen, genauso wie ich's in 7 Days to Die gemacht hab. Wie lange die Reise dauern wird, stelle ich jetzt mal in die ferne Zukunft. Wenn's 200 Folgen, Episoden sind, dann sind's 200 Episoden. Wenn wir sterben, sterben wir. Ich werd mir die Zeit nehmen, auch dass ich mich wieder reinfinde in viele Mechaniken. Es sollen neue Items geben und, und, und. Also es könnte eine lange, interessante Reise werden. Und nun ab in die Intros und dann ab in die Episode. Bis gleich. Baba. I didn't come here to fight about the past. Take care of yourself, Mr. Mackenzie. Ja, und somit herzlich willkommen im ersten allgemeinen Überlebensdurchlauf. Ja, wie du siehst, wir sind am Rätselsee angelangt und werden uns nun, solange wie es geht, ums Überleben bemühen in diesem wunderschönen Spiel. Es wird, wie ich im Intro gesagt hab, ein bissel dauern, bis wir in die entfernten Gebiete kommen. Allerdings, ich hab's ja verzählt, ich muss ein bisschen üben. Genau. Ja. Wir werden uns jetzt einfach einmal durchmühen, irgendwie versuchen, nicht zu sterben. Ja, wie du siehst, es wird Nacht und wir werden ein Unterschlüpfle brauchen. Ich hab momentan absolut keine Ahnung mehr. Es sind in der Zwischenzeit so viel Mechaniken, so viel Dinge neu rausgekommen. Navigation, was weiß der Kuckuck. Und das möcht ich mir alles anschauen. Okay. Ja, genau, wie du hörst. Genau, wie du hörst, wir sind mit Astrid unterwegs. Na, super toll. Na, ich möcht wissen, wie lang wir da jetzt überleben werden. 15 Minuten, was ist das? Ah, Gewehrpatrone. Naja. Es ist halt der Überlebensmodus in The Long Dark, das ist ja ein reines Glücksspiel auch. Gell? Aber eins muss ich den Entwicklern lassen, sie haben sich jetzt wirklich Mühe gegeben in den letzten 8 Jahren mit dem Spiel und sie haben das Spiel ja wirklich sehr weit gebracht. So. I can't feel my feet. Mädchen, ich spür meine Fieß auch nicht, aber ich jammer auch nicht umetum. Gut. Was haben wir da hinten? Haben wir da vielleicht Allens Höhle? Okay, die wird uns net viel, ich glaab, dass uns die jetzt net viel nutzen wird, ne? Weil ich glaab, weit werren mer in dem Sturm net kummen, ne? Ne? Und was is denn da? Und irgendwas mit, was hat sie denn? Ja. Wie du siehst, das Spiel ist ziemlich zufallsbedingt. Wann du wo startest, wann du wo wegkommst, hin und her. Und ich habe keinen blassen Schimmer, wo wir gerade sind. Wir werden mal schauen, vielleicht finden wir. I've never felt so cold in my life. Ja. Wart einmal kurz. Wir müssen ja das üben. Und ich mach den Scheißdreck ja eigentlich nur deswegen, damit wir dann später in die entfernten Gebiete kommen. So, jetzt wursteln wir uns da durch, owi. Is ja für mich aa was Neies. Wie lang die Episode sein wird, das weiß ich noch net. Das kann ich da offen und ehrlich gesagt net erzählen und net verraten. Kann eh sein, dass wir jetzt gleich sterben. Aber das is von dem Spiel so angedacht, dass du stirbst wahrscheinlich. Na, super toll. Mitten in der Nacht bei Schneesturm. Oh Gott. Also die besten Voraussetzungen für ein schnelles Ableben. Die Hasen sind mir jetzt einmal wurscht, gell? Weil es gibt ja mittlerweile Navigation, es gibt, ja, was weiß ich, was nicht alles gibt. Wir werden das alles erforschen und erkunden und vor allem, es zählt zu meinen Top 5 Lieblingsvideospielen. Weißt, weil's auch so simpel gestaltet ist, gell? Aber dennoch, es ist schon, ich mein, wir spielen dort auf Reisender. Hab ich da im Intro eh vorgelesen, im Vorwort, um was es da genau geht. Und wenn wir mal ein bissel mehr drinnen sind in den ganzen Quargel, dann können wir den Schwierigkeitsgrad eh auffischrauben. Aber das ist jetzt einmal nur wieder mal für mich zum Kennenlernen. Da ja 7 Days to Die meint, es muss mich die permanente Zeit verarschen. Genau. Tipps, Tricks gerne in die Kommentare. Bin ich gern dafür offen. Und ja, den Rest werden wir dann eh sehen. Fluss, Südzugang. Okay, ja. Mir wär lieber, wenn ich wisst, wo ich bin. Wart einmal. Ich glaub, ich bin auf der Süd-, ah, ich glaub, ich weiß, wo ich bin. Bist du deppert, das ist ein schönes Wetter. Naja. Revolverpatronen. Ja, sehr schön. Und ja, ich hab mich in den letzten Tagen bemüht, etwaig die Performance zu verbessern. Kohle, immer gut. Wow. Kurzen Augenblick. Wie ist denn das gegangen? Da. Ah, hat sie eh schon. Genau, die Charaktere ziehen jetzt mittlerweile das Gewand, was sie finden, ziehen sie ja gleich an. Was hast du jetzt? Jetzt da. Die Charaktere ziehen ja das Gewand gleich an, was du kriegst und findest und hin und her, ne? Na, da war das nicht. Schau, da ist das Gebäude. Super. Genau, da ist das Büro. Ja, Astrid, ich weiß, ich weiß. Ich tät es aa scheiße finden, wann ich in der Einöde abstürz und mich dann da durchwimseln müsst. Naja. Genau, der Rätselsee. Wir werden uns da, die tust du mal weg. Genau. Naja, müde is sie aber noch net. Vielleicht finden wir da was zum Essen. Wir müssen uns sowieso mal alles genauer anschauen. Aber ich glaub, da können wir jetzt eh net viel tun. Das Einzige, was wir da jetzt machen können. Oh. Hinein in die Sicherheit. Na, super toll. Und da willst was sehen, ha? Warte mal. Tomatensuppe, Stapel Papier. Sturmlaterne, super. Vielleicht haben wir dann Anzünder aa oder so irgendwas. Ja, aber da in der Nacht jetzt da den Scheiß durchsuchen, das wird's aber aa net. Warte mal. Perfekt. Weißt was? Das werden wir alles am Tag durchsuchen und herrichten, was wir brauchen. Recycelte Dose. Wir werden die einmal jetzt einmal hinlegen. Oh. Na? Alles fit im Schritt? Oh, Stiefel. Das ist ein zweiter Schlafsack. Ist das geil. Chips. Das werden wir alles am Tag machen. Genau. Das werden wir aa alles zerlegen. Wir brauchen eh genug davon. Da brauchst du. Aha. Das brauchst du keine Sorgen machen. Das werden wir alles erforschen, erkunden und, und, und. Gut. Jetzt schau ich noch grad, liegt da irgendwas? Wie spät ist denn jetzt? Die Nacht hat ja grad erst angefangen. Drah den Schas einmal um, Mädel. Ja, ein paar Energiereserven hätte sie. Machen wir mal 9 Stunden. Ja, super. Oder wollen wir was anderes machen? Ich habe Zeit. Ich hoff, du hast genug Zeit mitgebracht. Alter, wie lang sind denn kanadische Nächte? Das ist ja Wahnsinn, du, hey. Ja, ha, ha, ha. Ja. Ja, das gibt auch noch 150 Kalorien. Warte mal, wo war denn das jetzt? Da. Es gibt auch nochmal 150 Eier auf die Kajüte. Warte mal kurz. Too cold to think. Ja, ja, mir ist auch kalt zu denken, du Luder, du Geiles. Ha. So, mal schauen, wir das Mädel irgendwie aufzuwärmen. Warte mal. Das können wir aber unten machen. Da ist nichts drinnen. Ja, wir müssen jetzt komplett neu von vorn anfangen, wieder ein bissel was lernen. Was ist da drinnen? Ja. Stapel Papier. Da brauchen wir ein Jagdmesser zum Zerlegen. Da haben wir eine Dose Mimose. Das ist leer. Da is nix, das werren ma später brauchen. Das nemmen ma mit, das nemmen ma mit. Ja, das is mir jetzt wurscht. Nemmen ma mit einfach, is ja wurscht. Da war net viel herinnen, haben ma gesagt. Das Buch nemmen ma mit. Die Schuhe nemmen ma mit. Ganz frech und präpotent. 10 Minuten. Scheiße, schau dir das an, hörst du. Naja. Ich sehe schwarz. I would drink almost anything about now. Ich weiß, als Nächstes kommst du dann mit deinem Spruch daher, ich würd alles trinken, auch meine Pisse. Ja, ich weiß. Oh Gott, Astrid, mach mich net schwach. Ob ma die Gute noch einmal holen mögen, hä? Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich net, dass das noch irgendwer braucht. Und wenn, dann musst mer's sagen. Ach, da is ein Kochtopf, siehst? Schweinefleisch mit Bohnen. Das große. I'm so cold, I'm warming up a bit. Ja, ja. Wir probieren's. Wir müssen's machen und schaffen. Zedernholz, wie viel bringt das? Okay. Altholz, da tun ma ein bissel was dazu. So. Ah, herrlich. Herrlich, herrlich, puperrlich. Auswählen. Nein. Wie is denn das jetzt gegangen? Wasser, genau. Keine Kochplätze verfügbar, warum net? Do you want me verarschen, hä? So, jetzt trinkst du mal, Mädchen. Jetzt kommen wir wieder in den grünen Bereich. Jawohl. Siehst du, das gute Durchschnaufen zeigt, es hat Wirkung geholfen. Was? Machen wir nochmal Garen. Jetzt is sie wieder müde, die halt ja nix aus, die Frau. Ich weiß, ich hab gemütlich rein, gell, bei mir daheim im Warmen und ja, naja. So tired. Ja, Mädel, ein bissel musst jetzt schon wach bleiben. Ich kann ja net schon wieder hinlegen. Wetzstein. Wetzstein, Wetzstein, alles muss versteckt sein. I'll take it. Au. Ja. Ich möcht nur wissen, wie ich sie wieder aus diesem Tief rausholen soll. Naja. Das Spiel wird's mir wohl hoffentlich irgendwann einmal verraten. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, das is eine madige Runde. Ja. I think I can use this. Den nehmen wir mal mit. Frische Tomatensuppen. Ah, da werden wir wieder was verlieren, gell? Und wie viel? 29 %. Ja, bist du Moped? Na, Auto. Okay, dann müssen wir schauen, dass wir ein Dings kriegen. Ein Dosenöffner. Gibt's was? Ah, schau mal, da hinten is noch was. Brennstoff hinzufügen. So. Boah, die Frau is fertig mit der Welt. Wart einmal, mit wie viel Steinen könnten wir ein Steinlager bauen? Ich glaub, 50 brauchen wir da. Regal, Schmerzmittel. Sie würde sich wünschen, nie diesen Quatsch angefangen zu haben. Ja, wie du siehst, es gibt ja an und für sich ja gar nix zu entdecken. Sterben musst du sowieso, schneller geht's mit Marlboro. Aus. Wart einmal, da hab ich jetzt grad was gesehen. Ah, das hat mich jetzt getäuscht. Ja, Mädchen, ich weiß net, wie ich di aus diesem Tief außerholen soll. Wart einmal kurz. Wo ist denn das Buch? Geht das noch immer? Ja. Sehr gut. Wie viel Kilo gängen denn da eini in den Schas mit Ohren? Na komm. 10 Kilo. Was tun wir denn da eini? Unwichtiges. Einmal, da ist einer, da ist einer. Alle umlagern. Den nehmen wir mit. Da nehmen wir nur die Hälfte mit. Da lassen wir die Hälfte da. Machen wir so. Die tun wir weg. Die tust du mal auf die Seiten, die tust du mal auf die Seiten, Mädchen. Okay. Damit du di ein bissel erholst wenigstens. Wart einmal, wenn ich jetzt da hergeh und den Schlafsack herleg. Machen wir so. Genau. Was wollt ich jetzt? Ah ja, ich wollt nochmal ins Inventar gehen. Machen wir da nochmal auf. Da könnt ma dabei das eina tun. Das tun ma dabei da eina und das tun ma dabei da eina. Genau. Die tun ma dabei da eina, das sollt sich vom Gewicht her grad und grad ausgehen. Toll, Kenny, du bist ja wirklich grandiösestens. Brennstoff hinzufügen, haben wir nix, weil was eh klar war, ne? Ja, aber es hilft mir nix. Wart einmal, eine Idee. Mehr wie sterben können wir jetzt nicht. Ich muss das dabei so machen. Sie jetzt einmal eine Stund hinlegen. Vielleicht erfangt sie sich ein bissel wenigstens, weißt? Damit wir wenigstens ein bissel weiterkommen. Aber wie du siehst, das ist ein scheiß Anfang auch schon, ne? Naja, viel erholt hat sie sich jetzt nicht. I could eat anything right now. Oh, schau. Tun ma das auch dabei da eina. In Wetzstadt tun ma dabei da eina, das tun ma auch da dazu eina. Den Topf nehmen ma mit. Boah. Naja, viel hast nicht, Mädchen. I just need to close my eyes. Du brauchst deine Augen jetzt nicht schließen. Halt die Pappen. Legen ma das auch noch alles dabei an, so weit. Das tun ma dabei da herlegen. So, liegt dort noch irgendwas? Na. Dann esse mer mal die Chips. Ja, wie kann se sich jetzt schon wieder hinlegen? Den lasse mer dabei da. Ich glaub, wir werden jetzt bald einmal draufgehen. Schaue mer mal aus. Hilft ja nix, ne? Nein? Weil für das is sie ein bissel zu schwach auf der Brust momentan. Okay. Mädel, du wirst jetzt ein bissel malträtiert von mir. Ah, das Spiel is so malerisch schön, bist du deppert. Vielleicht schaffen mer's da hinten zu die Hütten. Da ganz in der Mitte. Obwohl sie momentan einen Zustand hat, der ist katastrophal. Ich kann se jetzt nämlich net hinlegen, es is erst Mittag. Wir müssen schauen, dass mer's jetzt irgendwie über die Runden umbringen, über den Tag. Und, warte mal, über den Tag umbringen und in der Nacht dann hinlegen, so. Ah, schönes Spiel. Es is wirklich ein schönes Spiel. Und ja, ich hab in die letzten Tage wirklich versucht, an der Performance zu arbeiten. Ich glaub, das war das. Da, genau, da waren wir schon. Ich hab auch zwischendrin einmal einen Mod installiert gehabt, wo du mehr Behälter mitnehmen hast können. Is jetzt aber durch dieses neue Update, das haben sie ja geschrieben, das hab ich zufällig mitgekriegt, durch das neue Update funktionieren die Mods nimmer. Eisfischerhütten. Da ist ein Rucksack. Der ist leer. Bitte lasst da irgendwas drinnen sein. Boah, wie da alles kracht und grant. Warte, machen wir wieder zu. This stuff will come in handy. Richtig. Sardinen. Eine Schnur. Bissel an Stoff. Okay, da brauchen wir Werkzeug. Nur, ich würd jetzt net unbedingt einem Wolf zum Opfer fallen, weil das überlebt sie net. Wir werden uns jetzt da zu dieser Eishütte kämpfen und dann hinten um und um. Boah. Ich weiß, Astrid, bitte gib ihnen Frieden. So. Da ist noch einer. Wie schaut's jetzt eigentlich bei ihr mit dem... Naja, viel kann sie net tragen. Aber diese Rohrkolben, das san so kleine Snacks, die kannst du zwischeneini aa a bissel verköstigen, nicht? Oh. Das nächste Buch zum Erforschen. Revolver. Wo liegst du, Revolver? Bissel Nähzeug. Sehr schön. Sure getting cold. Na, wirklich? Das hätt ich mir jetzt net geglaubt. Ich hätt geglaubt, wir san auf Ibiza und machen an auf Sonnenschein, Spaß, Alkohol und, ja, nächtliche Bumsorgien. Schönes Spiel. Oh, so cold. Ich weiß, mein Schatz, ich weiß. Ja. Ich glaub, diese Runde werden wir nicht überleben. Das hab ich so im Urinstein, weißt? Das ist so ein ganz eigenes. I'm gonna need to eat soon. Nö, ich glaube, diese Runde haben wir verloren. Ja, es ist aber nur das Problem, ich kann's jetzt net hielegen. Na. Du wirst gleich sehen, wir sind gleich eins mit der Dunkelheit. Weißt du was, ich erleichtere dir deinen Tod. Machen wir mal 2, 3, 5 Stunden. Du bist eins mit der langen Dunkelheit geworden. Auf das brauchen wir eh net schauen, oder? Na. Okay. Ich will trotzdem was Neues probieren. Überleben. Neu. Reisender. Okay. Wir nehmen wieder den Rätselsee. Okay. Und dieses Mal nehmen wir den Göttergatten. Bin mal gespannt, wie lang wir heit überleben. Ja, genau so geht's. Ich mein, gut, wenn du mal so bescheuert anfangen musst, Alter, dann, naja. Wir sind in der Hütte des Pelzjägers. Also, noch mehr Schwein kannst du ja aa nimmer haben, oder? Wart einmal kurz. Schauen wir mal kurz außer vor die Tür. Warum net gleich so? Scheißspiel. Wart einmal kurz. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Da sind ein paar Rehe. Mei, das ist ja schön. Also, ich hab jetzt nix geschnitten, gell? Net, dass du jetzt glaubst, ich hab da jetzt mal dumm geschnitten. Nö, nö. Das war, ja, eine menstruelle Eingebung. Schokoriegel. Siehst, es gibt arschige Runden, so wie die letzte. Und es gibt so tolle Runden. Something useful in here. Ja, quäl mich net. Der Willi. War voll geil. Da is nix, die werre ma gleich zerstören, den Schas. Das nemme ma alles mit, das nemme ma alles mit. Jagdmesser. Da hammer noch e Buch, Gewehrpatrone. Alter. Siehst? In den Safe schaue ma noch eini. Schwefelpulver, eine chemische Komponente, die manchmal zur Schädlingsbekämpfung eingesetzt wird, kann beim Herstellen von Munition nützlich sein. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Verbändle. Geil. Na. Wir nemmen das einfach einmal mit und den Rest sehn ma dann eh auseinandernemmen. Das dauert 15 Minuten. Sehr gut. Das dauert 45 Minuten, dann hat der Mann wenigstens was zu tun und warm wird em aa. Die Bank kenne ma noch net zerlegen, da hammer e schönes Bett. Was? Also die kleine Bank. Ah, voll geil. Ja, so e Masen muss da haben. Und zwar, ich hätt mir das jetzt e bissel anders vorgestellt, das mal. Was hat er denn eingesteckt, der Bua? Das hat er eingesteckt, das hat er eingesteckt, das hat er eingesteckt, passt. Dann gehn ma mal her. Dann gehn ma mal her, wo war denn jetzt das Essen? Da. Ablegen, dann ma mal alle fünf ablegen. Genau. Tun ma denn den Schas da hin? So. Da, na, perfekt. Schokoriegel tun ma da her. Energieriegel, das kenne ma irgendwie drehen. Aber leider hab ich da jetzt die Zahlen. Mit was kenne ma das drehen? Q, R, E. Ich hab keine Ahnung. Ach so, okay. Ja. Is halt nur dumm, wenn bei einem selber die Maus schon relativ am Arsch is, weißt? BZW is Mausradl. Dann hast du halt aa so deine kleinen Problemchen. Na ja gut, das steht aa mehr an der Ecken als wie oben, wo du das eigentlich hinstellen willst. Ja, das reicht einmal. Jetzt machen ma mal en Safe auf und dann, wart einmal. Das dauert aa noch 15 Minuten. Oh, Schusswaffenputzset. Also wird die Waffe net weit auseinander sein. Ah, net weit weg sein. Kann ma das schon zerlegen? Na. Is Holz. Die Bank, da brauchen ma e Beil. Okay. Wir besorgen uns ein Beil, das macht den Willi gleich mal geil. Das tun ma mal alles ablegen, genau. Die Stöcke kenne ma da herlegen. Alles ablegen, genau. Dann hammer das da beinand. Er hat ja en Topf eingesteckt. Ablegen. Ablegen. So. So. Okay. Wie viel Kilo hat er denn jetzt noch auf der Waage, der gute Mann? Weißt was? Leg das einmal an. Hammer da e zweites Buch gehabt? Das war irgendwas. Na, hammer noch das eine ghabt. Die Wildnisküche, das legen mer dabei da her. Wann em dann langweilig is, kann er was lesen. Jetzt hammer uns das einmal so halbwegs eingerichtet. Jetzt schauen mer mal dort da runter zu dieser kleinen Hütte da rechts. Oh Gott. Ja, das is der lang Tag. Da kann das Wetter so schnell umschlagen. Ja, ja. Njam, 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 njam. Ich sehe Wild. Njam, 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 njam. Mei, das war jetzt geil. Irgendwas mit Wild. Njam, njam, njam. Lecker. Naja, wegen dem bissel san mer das hergereiht. Naja, Spiel, du willst mich verarschen, dir sag ich's. Gut, wir müssen sowieso ein bissel nach Holz schauen und alles, was wir jetzt so brauchen können. Nur, ich glaub kaum, dass wir da irgendwas finden werden. Die Sache hat jetzt in der Hütte ja gar nicht so schlecht ausgeschaut, gell? Aber wie's jetzt weitergeht, das, ja. Ich bin ja sowieso der festen Überzeugung, wir packen unseren Schund und Scheiß, was wir haben, und schauen, dass wir in Richtung Hütte umkommen. Weil ich glaub, da werden wir nicht alt. Ich mein, das war zwar eine geile Hütte, ja, aber mehr auch nicht. 10 Minuten. Sehr gut. Ja, Willi. Mit deiner Göttergattin bin ich nicht weit gekommen. Mal schauen, wie weit ich mit dir komm. Also na, is ja gar nicht sei Gattin, die san ja getrennt, ne? Nein? Was wir aus der Geschichte wissen. Boah, ich weiß ja gar nix mehr aus dem Spiel. So, die Bartflechten nehmen wir gleich mit. Also wenn's dann Vollbart brauchst, reist nach Kanada in die Wildnis, suchst du so Bartflechten, die von die Baam runterwachsen, und draus kannst du an Bart flechten. Und je mehr Flechten dass du beinand hast, desto gigantomanischer kannst du dein Bart machen. Bis zu die Zechen obi. So. Aber Willi, dir is doch nicht kalt? Bist ja ein strammer Bursch. Ja. Warte mal kurz. Na. Es macht wieder mal richtig Spaß. Hier in dieser Welt herumzulaufen. Hätte ich mir nicht gedacht. Ja. Wir werden dort jetzt so viel wie's geht einsammeln. Was ist denn da hinten? Oh. Hä? Na net! Okay. Hä? Wo geht's da hin? Keine Ahnung. Das müssen wir uns markieren. Aber mit was? Hier lang. Warte mal. Gefahr, durchsucht, Feuermaterialien, Lagerwerkzeuge. Gefahr, durchsucht, Erste Hilfe. Bringt mir alles nix. Dann steck das wieder weg. Und zwar, das ist da auf. Weil ich merk mir das sicher net. Mich jetzt interessiert, wo wir da rauskommen. Aber wir werden jetzt einmal schauen, dass wir uns den Willi bald so gemütlich wie möglich machen. Ja. Ja, ja, Bua. Machen wir schon. Irgendwie. Da oben ist die Höhle. Dort war nix, dort war aa nix. Das ist das totes Gestrüpp, weil wenn, dann nehmen wir das gleich mit. Was wir haben, das haben wir natürlich, gell? Ja. Dauert 20 Minuten. Oh. Cold is making my head feel thick. Was? Von dieser Kälte wird mein Kopf ganz taub. Ja, meiner ist auch schon taub. Ich hör dich ja schon gar nicht mehr. Nur du brauchst net glauben, gell? Unsere Charaktere, also der Willi, die Willi und der Astrid, was die net aushalten, gell? Die haben ja Glasknochen. Aber net stabiles Panzerglas, sondern eher so in die Richtung 0,5 Millimeter Glas. Also ganz was Feines, gell? Die haben so feine Knochen, die zwei. Ah, das dauert ein bissel länger, glaub ich. Richtig, wurscht. Wir werden da so ein bissel herumstreifen. Weil wir müssen unseren Willi über die erste Nacht bringen. Was für ein Spiel. Was ist da hinten? Ist da irgendwas? Ich seh nix. Wir müssen wieder mal warten, bis die Sonne wieder hervorkommt. Dann können wir uns den Teil auch anschauen. Ja, er ist schon wieder. Ja, du musst eh net denken, du musst eh nur das machen, was ich mit der Maus und mit WASD mach, du Kasperl. Mein Gott, na. Weißt, so gern ich die zwei Charaktere auch hab, lästig sind sie immer und immer und immer wieder. Ja. Den einen ist's kalt zum Denken, den einen ist der Kopf zu taub vor lauter Kalt. Ich sag das, na. So, jetzt sind wir da. Jetzt schauen wir da nochmal runter. Ich glaub, da ist aber auch nix, was man jetzt irgendwie brauchen könnte. Weißt, und immer so dieser subtile Smalltalk, den die zwoa mit dir machen. 10 Minuten. Ja, siehst, fangt er aa schon ins Ausbluten, ins Ausdürsteln. Aber es hilft ja nix. Ich würd mir jetzt da net hinlegen. Das bringt mir nix. Aber wenn ich mich jetzt hinleg, dann übersteht er mir den nächsten Tag net, der Honk. Okay, ich glaub, wir haben jetzt momentan einmal genug Holz eingesammelt. Wir können jetzt einmal schauen, was in dem Safe drinnen is. Ah, schad. Weil in der Episode mit dem Jäger, ich glaub, das is die zweite, steht ja da in der Nähe irgendwo a große Truhe, die du befüllen musst, kannst, darfst. Und dann darfst du wieder weitergehen, ne? Ja. Okay. Ah, herrlich, herrlich, pupperlich, herrlich. Ah. Thank goodness. Ja. Also, ehrlich, Will, dir sag ich's, du bist ja wirklich ein Tausendsassa des Unmöglichen. Also, ja. Weißt was? Wir werden den dabei ablegen. Surrounded by snow and nothing to drink. Du brauchst ja nur was nehmen, du Kohlrabi-Kopf, du. Mein Gott. Ein Hund sudert umetum. Wie heißt die alte sibirische Bauernweisheit: Wer viel sudert, der nix pudert. Ob die jetzt aus Sibirien kommt, weiß ich net. Mal legen wir mal an, legen wir auch an. Und die legen wir auch an. Achso, die kann ich nur so herlegen. Ja, weißt was, dann nimm das alles nochmal mit, du Eumel. Und dann ma die Utensilien da einer. Is ja wurscht. Wo waren denn die jetzt da? Die Birkenrind, da ma da einer. Okay. Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett bescheuert? Okay. Also, der will was zum Trinken, gell? Der is ein lästiger Kerl. Ah ja, siehst, den Safe machen wir gleich auf. Vielleicht is ja da irgendwas drin, was wir brauchen könnten, rein theoretisch gesehen. 45 Minuten. Ja, naja. Obwohl, wir könnten, na, wir machen jetzt den Safe auf. Okay, das sind diese komischen amerikanischen Safes. Links, rechts, links. Und drin is wahrscheinlich, ja. Ich bin sowieso grad am Überlegen. Mal ganz kurz. Jetzt da. I think I can use this. Na gut. Wenn du so schnell zum Zufriedenstellen bist, junger Mann, dann gratuliere ich dir wirklich. Dann hast du wirklich meinen größten Respekt. Also, I'm gonna need to eat soon. Pausen. Ja, ja, ich weiß, dass du bald was zum Essen brauchst. Brauchst mir nix erzählen, alter Mann. Warte mal kurz, können wir da nicht? Das sin alles die Werkbänke, okay, das müssen mer uns alles, von den Schas hab ich gar kei Ahnung. Wo war denn das jetzt da drinnen? Da, glaub ich. Da. Bartflechtenverbände, wie viel kann ma da herstellen? Zwei Stück. Sehr gut. Sonderbündel. Oh. Jetzt kapier ich das aber net. Stell ich da jetzt da zwei Verbände her? Ah ja. Und sonst hammer eh noch nix. Genau. Oh, es ist des Nächtens. Da hat er das Bett. Jetzt schauen mer mal, wart einmal. Wie schaut's jetzt aus? Hunger hat er, Hunger hat er. Aber ich glaub, das schaut net so deppert aus. Wie viel geben mer ihm? Wart, zieht er noch mal eins an, bitte. Das ist das Problem, das sind alles die schönen Dosen. Was tust denn? Willibald, mach mich net narrisch. Das Problem ist, ein paar Stunden soll mer ihm schon hinlegen. Ja, ja, tu jetzt. Mein Gott, na du. Machen wir mal 12 Stunden. Du bist eins mit der Dunkelheit. Du bist komplett erholt aufgewacht. Das freut mich. Trink das. Da gingen nämlich beide Werte in die Höh. Das ist sehr gut. Sehr gut, Junge. Ja, du kannst jetzt aber keinen Hunger haben. Da zählt es wen anderen, du Hansch. Was wollt ich da jetzt eigentlich? Genau. Ich wollt da noch ein bissel warten. 2 Stunden, machen wir 3 Stunden, was siehst du? I could use a drink. Hab ich schon gesehen, Meister. Dann nimm das. Wir müssen sowieso Wasser kochen. Ist ja schnurzegal. Wart einmal kurz. Das weiß ich aber nicht. Wo ist jetzt da der depperte Ofen? Da in der Ecke, glaub ich. Kochtopf. Holzofen. Feuer machen. Ich probier's. Es ist ein Spiel, da darfst du unbedingt, da musst du dahinter bleiben, sagen wir's mal so. Komm, Putzi, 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 Putz, es brutzelt schon. Hörst das? Haben wir mal 3 Stunden. Das wird jetzt mal für eine Zeit reichen, oder? Was kann man mit der Rinden überhaupt anfangen? Das weiß ich nicht. Uns wird aber trotzdem nichts anderes überbleiben, als dass wir uns jetzt bald einmal auf den Weg machen in Richtung Büro, weißt du, da, wo wir mit der Astrid zuerst waren. Hammer nix eingesteckt, gell? Na. Ah, es is herrlich. Trink emol was. Boah, voll geil. Voll geil. Zahlt's es aus, dass ma da jetzt da. Ja. Ich hau zur Vorsicht noch. Na. Ich hau da zur Vorsicht nochmal die vier Stock dazu. Boah, is das herrlich. Schau, die Sonne geht auf. Was wollt ich jetzt da? Ah ja, mal e Stunderl warten. Boah, is das herrlich. All I think about is food. Ja. Der Food is das. Ja. Das Problem is aber, Meister der Mütze, Scheiße, wir werden wieder was verlieren. Das schaut net einmal so deppert aus. Ja, ich brauch jetzt auch ein bissel e Zeitl, bis ich wieder drin bin mit den Schas, wirklich. Darfst mir net bes sei. Dir sag ich's. Ah, geil. Und jetzt krieg ich das Scheißerte, so wie's bei mir immer is. Kaffee und Fleisch vertrag ich überhaupt net. Da krieg ich das Scheißerte, das kann ich da einfach aus. Aus! Ja. Ah, herrlich. Passt was? Es is jetzt 3:13 Uhr, gell? Ich soll halt eigentlich liegen gehen, weil ich Nachmittagsschicht hab. Aber irgendwie, du siehst eh, es hilft ja nix. Es zählt zu meinen absoluten Lieblingsspielen. Ich hab e Idee. Ich werd die Aufnahme da jetzt da beenden. Ich werd jetzt noch ein bissel herumlaufen und uns noch ein paar Sachen besorgen, die wir vielleicht brauchen könnten. In der nächsten Aufnahme werden wir's einmal riskieren, da durch dieses Dings zu gehen, was auf der anderen Seite is. Ich hoff, was Lebensrettendes. Das werden wir uns anschauen. Und dann werden wir hier zusammenpacken. Das ist ein wunderschönes Spiel, von die Farben her. Werden dann zusammenpacken und verschwinden dann in Richtung See hinüber zu der Hütte. Max letzter Widerstand. Leer. Das war mehr, als mit was ich gerechnet hab. Warte mal. Mit die Krähenfedern, da könne mer uns Pfeil und Bogen herstellen. Ich sieh's ja schon kommen, ich werd in dem Spiel draufgehn. Jetzt net im Spiel, also ich menschlich werd draufgehn. Na. Can't feel my hands. Boah, ich spür mein dritten Fuß aa net, den ich zwischen die Fieß mit mir mein Lebtag schon mal umtrag. Oh Gott, du. Sag, der Mann macht mich fertig. Ah, das is. Ich hasse es. Na, du Trottel, du, ich sag das, Willi. Na. Schau, Kruzifix. Also das hab ich noch nie mögen. Oh Gott. Ja, trink einmal was. Und dann kann man das nochmal neihauen. Scheiß mit de Ohren. I'd eat anything right about now. Ja, jetzt net. Kruzifix! Falsches Spiel, mit Roger Rabbit spielen mer grad. Ah, das musst wirklich üben. Ja, bis du da den richtigen Winkel herausgefunden hast, das dauert ja da. Ja, ich weiß. Du wirst wahrscheinlich da sitzen, gell, und wirst die Hand vorm Mund halten und wirst halt einmal einen Schrei und einen Brüller loslassen. Gute Nacht, mein Kleiner. Und na, wenn's um mein Überleben geht, muss er das auch machen. Auch wenn's mir schwerfallen würde. Kruzifix. Boah, ich verscheiß da viel Zeit momentan. Bist du deppert? Na, der Kenny. Das is eine eigene Gattung. Aber den Staa holen mer jetzt trotzdem. An Hasen werren mer uns noch schnappen. Es gibt's ja net. Steh auf! So. Aber das wird mir jetzt ein bissel zu gefährlich mit zwei Hasen im Gepäck. Zurück in die Hütte. Und ah, da ist ein kleiner Winkel im Fels, okay. Heast, Willi, du rauchst ja net einmal. Naja, zwei Hasen als erste Ausbeute. War net einmal schlecht, Alter. So, vielleicht ist das auch noch totes Gestrüpp, dann können wir nämlich das auch noch mitnehmen. I could eat anything. Ich weiß, du kannst alles essen, du kannst alles. Ja, lass ma das. Bist du deppert? Also das Wetter hat jetzt umgeschlagen. Ich net einmal. Naja. Ja, was? Ich sieh's da eh an, dass du miad bist. Brauchst dir keine Sorgen machen. Oh. Streichholzis. Wir müssen es probieren. Come on. Na komm, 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 komm. Ja! That's done. Voll geil! Den heben wir mal auf. Achso, warte mal. Ich hau da zur Vorsicht noch ein paar Stockerl dazu. Dann müssen wir da in den zerlegen. Never thought I'd be dying from starvation. Ja, ja. 35 Minuten bis zum Garpunkt. Essen. Sehr fein. Da brauchen wir so ein Beil. Warte mal kurz. Normalerweise hat's ja geheißen, die ganzen Innereiensachen und den ganzen Gwagel, den sollst du da irgendwie ablegen. Genau. Fügen wir da mal einen Brennstoff dazu. Da trinken wir mal was. Sehr gut. Ah. Eineinhalb Stunden, was ist das? Wir hauen noch zwei Partei dazu. So. Da ist der zweite. I could eat a horse. Schon wieder? Schlimm ist das mit dir. Das nimmst du jetzt einmal. Haben wir nix. 14 Minuten. Das kannst du jetzt mal essen, weil das ist nämlich das kleinere Stickel. Na ja gut, das hat jetzt eigentlich nix gebracht. Wir werden das aber trotzdem da einlegen. Und den Schas, wart mal, wo war denn das jetzt da? Da. Den Quargel legen wir auch da dazu her. So. Ah, da haben wir schon alles. Passt. Da haben wir noch ein bissel was. Die zwei könnt man noch dazuhauen. Was haben wir denn? Einen Kaffee könnten wir machen. Nehmen wir mal mit. Garn. Kaffee. Nehmen wir mit. Ah, Wasser fehlt. Okay, ich kapier. So. I need to find a place to rest. Jetzt schon? Schlimm. Wart mal kurz. Mich tät das interessieren. Und leg das einmal an, Alter, mal. Den können wir eigentlich da auch anstellen. So. Ja. Da ist der Has drinnen. Das passt, das passt. Das trocknet eh schön vor sich hin. Sehr gut. Brennstoff haben wir nix. Ja. Ich glaube, wir werden weiterziehen müssen. Was war denn da herinnen? Ah, da war der Schas herinnen. Holzkohle, wart einmal. Ah, okay, die Holzkohle können wir also nur zum Anstarten verwenden. Egal, das lassen wir da. Ah. Der Mann hat noch immer einen Hunger. Weißt du was, dann isst er ihn. Wir werden's so machen. Ja. In der nächsten Aufnahme werden wir da, wir werden das anders machen. Da musst jetzt durch. Tut mir leid. Du legst jetzt einmal an, alter Mann. Die Feder können wir mitnehmen, das ist jetzt einmal wurscht. Die Nähzeug nemmen ma mit, das nemmen ma mit, das nemmen ma mit, die zwa nemmen ma mit. Stana. Legen ma do zusammen. So. So, die legen ma do zusammen. Ja, weil ma müssen uns wirklich überlegen, was ma mitnemmen, weißt. So. Die braucht ma net unbedingt. Das nemmen ma mit, das nemmen ma mit, das nemmen ma mit, das nemmen ma mit. Die legen ma an. Ja. So. Ich hoff, das Spiel speichert ma das alles. Das nemmen ma mit. Do warten ma, bis das trocknet hat. Oder trocknet is. Das Holz werren ma mitnemmen. Das werren ma mitnemmen. Und das werren ma mitnemmen. Genau. Do han ma schon ausgeklaart. Das nemmen ma mit. Das nemmen ma mit. Dann legen ma do her. Die Rinden nemmen ma mit, die können ma vielleicht brauchen. Den Beschleuniger nemmen ma mit, das nemmen ma mit. Die Lupen nemmen ma mit, die nemmen ma mit. Die schlechten lassen ma do. Ah, jetzt mal nur finden, gell? Do sind se. Ich hoff, dass das Spiel das so speichert. Das is das, was ich mich grad frag. Dann, die zwa nemmen ma mit. Die nemmen ma mit. Na, weißt was? Die zwa. Legen ma auf den Safe auf. So. Ich hoff jetzt halt nur, dass uns der, wenn ma dann hielegen, net an Hungertod stirbt. Hoi. Dann legen ma's do her. So. Perfekt. Wow. Das was. Dann leck mich am Arsch, das schaut ja scheiße aus. Naja. Okay, in der nächsten Aufnahme werren ma dann do zusammenpacken und uns in Richtung Dings bewegen. In Richtung Büro. Und ich hoff, dass do das Wetter dann besser is. Wart einmal. Ich hoff halt nur, dass der net so hin is, dass ma irgendeine Vergiftung kriegen. Na, schauen ma mal. Essen. Naja, viel hat sie net gebracht. Muss ich jetzt halt auch verraten. Na, aber wir kennen da jetzt nix brauchen. Da in der Umgebung gibt's nix mehr. Ja. So. Es wird jetzt eh schon finster, jetzt sieht er dann eh bald nix mehr. Die Magnesiumfackel nemmen wir mit, das nemmen wir mit, das nemmen wir mit. Da haben wir eigentlich eh nix mehr. Wart einmal. Wie schaut's jetzt bei ihm aus? Miad is er. Wir werden's riskieren. Ja. Ach du Scheiße, der geht uns drauf, aa noch. Weißt was? Ich werd mir was einfallen lassen. Schauen wir mal kurz außer. Scheißegal. Wir werden ihm jetzt da e Stund hielegen oder zwei oder drei. Je nachdem, wie sein Speicherstand ist. Und dann zur Hütte laufen. Dann wird das halt eine Nachtwanderung. Weil ich vermute, dass der die Wanderung mit, oder beziehungsweise den Schlaf nicht überstehen wird. Boah, das waren 600 Kalorien. Mit der könnte er's glatt überleben. Essen. Na, es ist ein bissel, ich will ehrlich sein, das Spiel ist ja ein bissel ein Spiel mit der Taktik. Ah, mal schlafen. Na komm, komm, komm. Menschlein, Männchen. Na super. Never been so hungry in my life. Ja, das nutzt jetzt aber nix. Wir haben nix mehr. Das Einzige, was ich da anbieten kann, ist einen kalten Kaffee. So, Brennstoff. I need some water. Na, wirklich? Hätte ich mir jetzt nicht gedacht. Dann trinkt er es einmal. Meister. Ja. Wir werden's so machen. In der nächsten Aufnahme spazieren wir in Richtung Büro. Vielleicht finden wir da mehr. Und dann werden wir uns um den Rätselsee kümmern. Wir können noch zum Damm schauen. Und wenn ich mich recht entsinn, gibt's noch ein paar Sachen, die wir da am Rätselsee finden. Aber dazu dann in der kommenden Aufnahme mehr. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, mir macht's grad so richtig Spaß, das Spiel. So. Also dann, ich speicher da jetzt da und wir hören und sehen uns dann wieder. Bis zum nächsten Mal und Baba.